Berapa lama? Bulan? Saudara sekalian, kita akan segera memulai. We will start. Mari kita buka Injil Yohanes pasal 1. Please turn your Bible to the Gospel of John chapter 1. Kita baca ayat 12 dan ayat 13. Injil Yohanes pasal 1 ayat 12 dan 13. The Gospel of John chapter 1 verses 12 and 13. Mari kita membacanya bersama-sama. 1, 2, 3. Tetapi semua orang yang menerimanya diberinya kuasa supaya menjadi anak-anak Allah, yaitu mereka yang percaya dalam nama-Nya. Orang-orang yang diperanakan bukan dari darah atau dari daging, bukan pula secara jasmani oleh keinginan seorang laki-laki, melainkan dari Allah. Mari kita memulainya. Bila ayat 10 dan ayat 11 adalah ayat yang paling menyedihkan, maka ayat 12 dan 13 adalah ayat yang paling menggembirakan. Tambahkan kata menggembirakan. If verse 10 and verse 11 are the saddest verses in the Bible, then verses 12 and 13 are the verses that are so encouraging. Ayat 10 dan ayat 11 berbunyi, Ia telah ada dalam dunia dan dunia dijadikan olehnya, tapi dunia tidak mengenalnya. Ia datang kepada milik kepunyaannya, tapi orang-orang kepunyaannya itu tidak menerimanya. Verse 10 and 11 says, He was in the world, and the world was created by Him, but the world did not know Him, did not recognize Him. He came to His own, but His own did not receive Him. Sad, sad verses. Inilah berita yang paling baik yang pernah dan akan pernah didengar oleh manusia. Barang siapa melihat Yesus serta percaya, tambahkan kata percaya, dalam nama-Nya, bahwa Ia adalah Mesias yang diurapi Allah, bahwa Ia adalah firman Allah, bahwa Ia adalah Allah anak, dan bahwa Ia adalah terang dan hidup, akan diberikan hak supaya menjadi anak-anak Allah. Tambahkan kata anak-anak Allah. So he is the best news that has ever been heard or will ever be heard by men. Whoever sees Jesus and believes in His name, that He is the Messiah, the anointed one of God, that He is the Word of God, that He is actually God the Son, and that He is the light and the life,
will be given the right to become children of God. Bukan saja kita menerima pengampunan sehingga tidak lagi harus menanggung hukuman dosa, yaitu terpisah, tambahkan kata terpisah dari Allah sumber kehidupan selamanya, tapi kita juga menjadi anak-anak Allah. So not only do we receive forgiveness of sin, that we don't have to pay for the penalty of sin, which is to be separated from God, the source of life forever. But we are also made to be children of God. Jadi inilah Injil, kabar baik, tambahkan kata baik. So this is the gospel, the good news. Saudara, kata Injil, kata gospel itu berasal dari kata yang berarti kabar baik ya. We know the gospel literally means the good news. Jadi orang kalau bertanya apa sih kabar baik, apa sih Injil? So if people ask us what is the gospel, what is the good news? Ini nih berita baiknya. Bukan saja kita diampuni, kita tidak akan menerima atau menanggung hukuman dosa, tapi kita juga diangkat menjadi anak-anak Allah. So the good news is not only have we been forgiven from our sin, from the penalty of our sin, but we have also been made to become children of God. Di tengah-tengah banyaknya kabar buruk, tambahkan kata buruk, ada satu kabar baik yang diberikan Allah kepada manusia, yaitu melalui kematian Yesus anak Allah kita menerima pengampunan, tambahkan kata pengampunan dosa dan dijadikan anak-anak Allah. So in the midst of all the bad news that we must hear, there is one good news that God has given us, mankind. Through the death of Jesus, the Son of God, we have received forgiveness of sin and we have been made to become children of God. Dan ini berarti kita dijadikan orang-orang yang dikasihi, tambahkan kata dikasihi Allah dan pewaris kerajaan Allah, which means we have been made people whom God loves, and we have received the inheritance of the kingdom of God. So we have been made heir of the kingdom of God. Semua yang dimiliki Allah diwariskan, tambahkan kata diwariskan kepada kita, which means all that God has been passed down, inherited to us. Semua yang terbaik yang dapat diberikan Bapa kepada anak, diberikan Allah kepada kita. So all the good things that a father can ever give to his children have been given by God to us. Kabar baik ini bukan saja untuk nanti kita hidup di surga kelak, di surga kekal, tapi juga dan sudah dimulai untuk kita sekarang. Kita hidup di dunia yang sementara ini. And this good news is not only for us to live in heaven, in eternity, but it's also for us here now, and has actually started for us now as we live in this temporary world. Di tengah terpaan badai kehidupan, kita bertahan, tambahkan kata bertahan. Di atas kabar baik ini, dosa kita telah diampuni, tidak ada lagi hukuman yang menanti kita di ujung jalan. So, in the midst of the
storms of life, we stand on this good news that our sins have been forgiven and there is no penalty or punishment waiting for us at the end of the day. Sebaliknya, kita malah dijadikan anak-anak Allah. On the contrary, we have been made to become children of God. Stop dulu ya saudara. Saudara bayangkan ya, dunia yang kita tinggal, dunia yang begitu besar sekali kan. Just imagine the world that we live in. Huge ya. Kita misalkan pernah ke Grand Canyon, kita melihat, aduh begitu besarnya Grand Canyon. Those of you who have been to Grand Canyon perhaps remember how vast the land is, Grand Canyon. Tapi Grand Canyon itu tuh seperti titik di dalam dunia ini. But Grand Canyon is just like a dot in this world. Dan saudara-saudara, dunia kita ini, bumi kita ini juga seperti titik di dalam galaksi kita. And our world is also like a dot in our Milky Way galaxy. Dan kita punya galaksi yang begitu besar di mana ada matahari, merupakan titik di dalam alam semesta ini. And our galaxy is like a dot in this vast universe. Jadi saudara-saudara, Tuhan berkata, semua ini kuwariskan kepadamu. And God says to us, all this I'm passing it down to you because you are my heir, you are my children, you will inherit all of this. Maka saudara ya, kita ini yang cari, bukannya salah mencari harta, bukan ya, tapi kita yang nggak pikir apa-apa, hanya pikirkannya harta aja. Sebetulnya kan kehilangan perspektif. Kita akan menerima semua ini dari Tuhan. So those of us who are just focused on getting rich, money, of course it is not wrong, yeah. Okay, of course it is not wrong, yeah, to earn money honestly, to have an honest living. But if we focus on it too much, yeah, we have lost actually the perspective that everything will be given to us, will be actually inherited to us. Semua Tuhan akan berikan kepada kita. Ya. Jadi saudara, ya, perspektif inilah yang mesti kita miliki. So this is the perspective that we should have. Everything, this vast universe will be ours because we are children of God, the creator and the owner of all this universe. Sambung lagi. Kita dijadikan anak-anak Allah bukan melalui proses adopsi. Tambahkan kata adopsi. Sebagaimana yang kita kenal. Di mana melalui selembar kertas yang disahkan oleh pengadilan, kita dijadikan orang tua dari anak yang kita adopsi. This is something that we should keep in mind, yeah. We have been made children of God not through the process of adoption that we know of, where, yeah, per a piece of paper, yeah, validated, legalized by the court, we have been made children of, we have been made parents of the children that we are adopting. That's not it. Dengan kata lain, kita dijadikan anak-anak Allah bukan lewat perubahan dan penetapan status. Simply put, we have been made children of God not through or by means of the change or the verdict or the change of the status. Allah menjadikan kita anak-anaknya melalui proses kelahiran baru. Tambahkan kata baru. God makes us to become His children through the process of new birth. Yohanes menjelaskan bahwa kita dilahirkan bukan dari darah atau hasrat manusia,
melainkan dari Allah. John explains that we have been born not by blood or by man's desire, but by God. Allah melahirkan kita secara rohani, tambahkan kata rohani. Ini kelahiran kedua, ini kelahiran baru. So this is the second birth, this is the new birth. Saudara, kita seringkali kan memang membayangkannya tuh kita dijadikan anak oleh Tuhan sebab Allah mengubah status kita. Kita dijadikan anak seolah-olah pengadilan memberikan kita selembar kertas resmi kita adalah anak dari atau orang tua dari. Yeah, we usually think of us being the children of God through a process called adoption, like we know of here on earth, on this world. That is not so. Yeah. What God does is more than just changing our status. Now you are my children. Here's the status I'm giving you. It's more than that. There is literally the process of birth. But instead of physical birth, it's spiritual birth. So it is actually a process of birth. It's not God's giving us a piece of paper, giving us a new status. Much more than that. Okay, coba saya jelaskan. Let me explain. Sewaktu kita percaya dalam nama Kristus, sesungguhnya sesuatu terjadi. Sesuatu yang tidak, tambahkan kata tidak, kasat mata, namun real. Yaitu iman, tambahkan kata iman. Yang tadinya tidak ada, sekarang ada. You see, when we believe in the name of Christ, something happens. Something that is invisible, we cannot see, but real. What actually happens? Faith that was not, now is. Faith that was not, now is. Iman yang tadinya tidak ada, sekarang ada. Sambung, Allah melahirkan iman di dalam diri kita yang membuat kita percaya, tambahkan kata percaya, dalam nama Kristus. So God gives birth to faith in us, which makes us believe in the name of Christ. Inilah kelahiran baru. And this is the new birth. Jadi sekarang kita mengerti ya, bukannya adopsi dari sorga diberikan status baru, selembar kertas, kita adalah anak Allah. More than that. So it's more than just God's giving us a new piece of paper, legalized by the kingdom of heaven that we are now children of God. Much more than that. What actually happens is an actual birthing process. But it is not physical, it is spiritual. God gives birth to faith in us. And through this faith, we believe in the name of Christ. Okay? Jadi melalui proses kelahiran yang tidak ada sebelumnya, yaitu iman, sekarang ada. Tambahkan kata ada. So through this birthing process, that which was not faith now is. Yeah. Through this birthing process, that which was not faith now is. Sebelumnya tidak ada iman kita ini. Allah melahirkan iman. Lahir baru. Dan sekarang ada iman. Yang tidak ada, sekarang ada. God gives birth to faith. That which was not, now is. Birth. Kita kan begitu ya. Tidak ada sebelumnya, ada. Gara-gara proses kelahiran. That's what happened to us. We were not. We did not exist. Through birthing process, we are. Sambung.
Melalui Roh Kudus, Allah menanamkan benih Yesus ke dalam rahim Maria dan melahirkannya ke dalam hidup ini. Through the Holy Spirit, God planted the seed of Jesus in the womb of Mary and gave birth to Jesus in this life. Melalui Roh Kudus, Allah menanamkan benih iman di dalam diri kita dan melahirkannya ke dalam hidup ini. And through the Holy Spirit, God plants the seed of faith in us and gives birth to it in this life. Roh Kudus bekerja dalam diri kita, melahirkan iman. So the Holy Spirit works in us to give birth to faith. Dan iman melahirkan percaya. And faith gives birth to belief. Inilah proses kelahiran baru. This is the process of the new birth. Bukan pekerjaan manusia, melainkan pekerjaan Allah. Tambahkan kata Allah. Not the work of man, but the work of God. Saudara, waktu salah satu anak kami meninggalkan Tuhan, itu memukul saya, tapi sekaligus juga menyadarkan saya tentang sesuatu yang penting. When one of our children turned her back on God, it hit me really hard. But at the same time, out of it, it also transformed me. It gave me a new perspective. Saudara, meskipun saya selalu tahu ya bahwa kelahiran baru itu adalah pekerjaan Tuhan, bukan pekerjaan manusia. Tapi saya selalu itu beranggapan bahwa kita sebagai manusia, apalagi kita sebagai orang tua, mempunyai peranan yang besar sekali. Seolah-olah kita bisa menanamkan benih iman ini dalam diri anak. Even though I have always known that this is actually a spiritual process, the work of God. Salvation is completely God's work, not man's. But still, I really thought that we men, especially parents, have a big part in it. As if, because of what we do to our children, they could become children of God. Nah, melalui apa yang saya alami, saya akhirnya disadarkan bahwa tidak bisa. Benar-benar tidak ada yang manusia perbuat yang bisa menjadikan seseorang menjadi anak Allah. But through what happened to me and my kids, I learned that it is really nothing that we can do to make our children to become children of God. No. Kita bisa mencoba mengajarkan, ya, tapi pada akhirnya kelahiran itu sendiri benar-benar di luar kendali manusia. We have a role, of course. We can teach our children, expose them to the truth of the gospel. We should actually live as Christians so that they will have a good and consistent examples. But at the end of the day, the birthing process, the new birth process, is God's, not ours. We are incapacitated to do anything to make that process happen. No. Allah melahirkan iman di dalam diri kita. Iman melahirkan percaya. God gives birth to faith. Faith gives birth to belief. Ya. Sambung. Salah satu misteri dalam hidup ini adalah misteri kelahiran. Tambahkan kata kelahiran. One of the mysteries of life is the mystery of birth. Kita tahu apa yang seharusnya terjadi supaya terjadi kelahiran
tapi kita tidak mempunyai kuasa untuk menjadikannya. Tambahkan kata menjadikannya. We know what's supposed to happen for birth to take place, but we have no power to make it happen. Bahkan kita pun tidak dapat memastikan kapan, tambahkan kata kapan, kelahiran terjadi. In fact, we cannot even be sure or make certain as to when birth will take place. Saudara, kita bisa menjelaskan proses kelahiran secara anatomi, ya kan? Tapi kita sebetulnya itu tidak mempunyai kuasa atas kelahiran itu. Bahkan kapan kita melahirkan pun kita tidak tahu. We can explain about the process of birthing anatomically, but we cannot make it happen. In fact, we don't even have control over the timing. Makanya dokter selalu berkata, kira-kira tanggal ini. That's why our OBGYN always tells us approximately. This is when you will give birth. Dan pada hari itu, waktu kita udah mulai contraction dan sebagainya, dokter hanya bisa berkata, mungkin kira-kira berapa jam lagi. But even in the midst of contraction, those of you who have given birth, like Anyao, just kidding. The doctors can only tell you approximately, maybe within these hours, you will give birth. But they have no control when the baby will come out. Ya. Jadi saudara, ini pula yang terjadi dalam proses kelahiran iman. And this is what actually happens in the birthing of faith. Kita tahu apa yang mesti terjadi. Misalkan kita mesti mendengar Injil dan mengerti rencana Allah, menyelamatkan kita dari hukuman dosa, dan bahwa kita harus terbuka, mengakui keberdosaan kita dan ketidakberdayaan kita keluar dari dosa, serta mengakui, tambahkan kata mengakui, kebutuhan kita akan keselamatan dari Tuhan. We know what's supposed to happen. We know that for us, to receive salvation, we must first hear the gospel, understand the salvation plan of God, and we must be open to admit to our sinfulness and helplessness to free ourselves from sin, and to acknowledge our need for salvation from the Lord. Kita tahu semua itu mesti terjadi, tapi kita tidak berkuasa menjadikannya. Apalagi tahu, tambahkan kata tahu, kapan itu terjadi. We know all those things must happen, but we have no power to make it happen. Let alone know when it will happen. Salah satu anak kami, meskipun tidak 100% berkata, saya tidak lagi percaya kepada Tuhan pada saat itu ya, tapi dia juga sudah jauh dari Tuhan. One of our children, even though he did not blatantly said, I don't believe anymore in Christianity, but he was actually close to that. He was so far from God. Saya lagi di Indonesia, tiba-tiba waktu bicara dengan Santi berbicara kepada saya, Paul, anak kita ini berkata, mulai sekarang dia akan percaya menyerahkan hidupnya kepada Tuhan, dan dia akan pegang Matius 6:33, carilah dahulu kerajaan surga beserta kebenarannya, maka segalanya itu akan ditambahkan kepadamu. I was back in Indonesia. When I talked to Santi, out of the blue, she just said this to me, Paul, our son has decided from now on, he will be follower of Christ. And he will hold on to God's promise in Matthew 6:33.
Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Apa yang terjadi? What did actually happen? Dia tinggal di apartemen sendirian, sepi. Lihat ada satu keluarga dari Asia. Ada papa, ada mama, ada anak. At the time he was living in this apartment building in Inglewood area, and he was lonely. And he saw this family living in a different apartment, a father and a mother and their children, and they are from South Asia. So, dia dekati mereka, ngobrol-ngobrol, akhirnya sering diajak mampir tinggal ngobrol-ngobrol di rumahnya. So he approached them, said hello to them, and they are very hospitable. So they asked him to come and spend time with them. And tiba-tiba anak saya itu tuh terbuka mata. Betapa indahnya hidup saya dulu. Bersama-sama papa mama di rumah. Ini keluarga ini mengingatkan saya dengan hidup saya dulu di rumah. Suddenly, the light went off. He just remembered, this is something that I used to experience when I was living with my parents. We had a warm and loving home. Suddenly, he just saw the light. This is what I've been missing. How come I could not see it before? And now he sees it. And because now he sees it, he says, I want to trust God. Whatever. I want to trust God. How did it happen? I had no clue. No idea. When did it happen? I had no clue. Benar-benar ya, Allah melahirkan iman. Iman melahirkan percaya. So you see, God gives birth to faith. Faith gives birth to belief. Sambung. Kelahiran baru adalah pekerjaan Allah dan rahasia. Tambahkan kata rahasia Allah. New birth is the work of God and the mystery of God. Kita hanya dapat berdoa agar itu terjadi pada orang yang kita kasihi dan menyerahkannya. Tambahkan kata menyerahkannya kepada Tuhan. We can only pray for that to happen to somebody we love and to surrender it to God. Jadi tugas kita adalah jangan berhenti berdoa. So our task is, what we have to do, our part is never stop praying for those we love. Never stop praying.